La Sète, sous le flagellement des tempêtes et des soufres, au sommet nu d'un mont qui se déchire en gouffre, un ascète est debout, les deux bras en croix, brisant du joug humain les chaînes et les lois. Pour mériter le ciel des saints par sa torture, il arrache sa chair et la donne en pâture. Il appelle des monts, des repères secrets, les fauves des hauteurs et des vieilles forêts. Pantelant sous le fouet de l'âpre espoir qu'il couve, il fait boire son sang au petit de la louve. Et quand il est beau de martyr et d'orgueil, spectre qui pourrait faire épouvante au cercueil, ses désirs arrachés de son flanc, comme un glaive, il meurt les yeux fixés sur l'erreur de son rêve.